To guys, komatlo lahan chini, chini kita comment along than non sa guys. La an anak kethe ta do ma guys. Kopilo. Lason ahipi kedeng nang nam chiputhe. Hot nang. Hedi hem angot la. Hot vangve. Atum nangni ding o-e lo, mai si ding do, mai le yo. Nangning arong ra lo bonta. Like ta dingvi ma. Dingpik di yo. Dinglen tim ma. Atum an si ding o-e lo, ba ding vong e lo. Ekta dingvi pon nang bhai ko lo ante. Kurlo na chu. Che, puma. Pini ke ning oi rat lo, pi apot ma pute jo. Pi apot ma pute jo. Pulo bo. La neri chini hedi jo, mun pho keding pen hedi. Anke. La mun phli abang ke chinglok pet lo, non kedo abang ke jo, lahai hong vet lo jo. Oh, anke netum kan ra nangpo bo. Chapri nang matha ri de anta. Ehi, chapri ke matha thelo, Ultra Pro Max matha pu. Neke neri chimi si nang chepaklang chot. Tima nang ke lapusi paklang chot ke ho, neri chimi. Arni vang hor ketun, hor kedang, kecho, kejun kasu phule kachingthi hedi. Anke? Lasi ri chimi anta nang dodun thekthedetlo jo, chinglok laplo. Oi, ante mo nang pina ta nang dodun thekthelo bo nang long ke. Pini a video ba la-an lo de ante. Bye. Ta, bye bye. So guys, pini a video ke pansa kangton lo, jongsi nangli akimi lang pute la ne YouTube channel along subscribe den no.